الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وكرما يا أكرم الأكرمين. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna, harakala, maino-inoy ng hangsulag din kato. Tani yun. Yari ako, hunan sing kamo. Nain ako, bukod nagpasaka ula-ula. Sin amuin, bahasaw tayo na ako, maladyo na yung panghati at tawakan ilmo-ilmoan na. Ako, naraak sin hambok guro sing kita niyo, kakilahan sing kita niyo katan. Tuan sidri, damik yan guro taniyo, magulang sin ako. Bangsa paamon, kanya in schedule bihaon. Sa sumakawa, nag-chat, iwan sin Cyril Maxon kami. Sin amuin, pasabon niya na sadya ako supaya. Di maupas in amuin waktu hamarum ini insyaallah ta'ala. Sabab sin nag-iitidar siya tawakan nag-ujol siya sabsin on lecture niya ha amo tampat mubarak sin pagmaulod kan kaji mo bin na bihad to nabihaon imbunal niya wala ako nakapagsadya sabsin nabigla rin sa pagbayta kako na insyaallah ta'ala diin na in tawfiq dengan Allah ta'ala ilmu sin Allah ta'ala in paglamit-lamitan taniyo hamarum ini insyaallah ta'ala in tungod sin pangadji harum ini insyaallah haamo in tawfiq iban sin natali sin ako in tungod pagga in subject singguro taniyo di Ustad Majid magulang kuray sa tafsir yung kuan niya in subject niya na insyaallah ta'ala di kita gumawa hatungod haamo in mawdu atawa kan topic ito insyaallah tumaalok naman to in topic ta hamarum ini insyaallah ta'ala na topic ta tawa kan mawdu sin kita harum ini biidnillahi ta'ala nuzulul Quran atau kaifiyatu nuzulil Quran. Biyari inin hantang sin pagnaog sin Quran kallam sin Allah ta'ala mahamulya. Biyari inin pagnaog sin Quran maun pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam deng haamuin Lauhul Mahfuz sambil pa langit dunya sambil paginlupaan sambil mayon papangatayan sin pangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam biarin hantang muna in pagnaog sing Quran nagbibidda in pagnaog sing Quran mahamulya nagbibidda bukon inhantang sin pagnaog sing Quran diya sinhantang pagnaog sing kitab at Taurah
in kitabut Taurah piyanaog kan Musa alayhi salam. Bukunin hantang pagnaog sin Quran, biya sin pagnaog sin kitab al-Injil. Ang Injil, kitab piyanaog sin Allah Ta'ala, maun kan Isa alayhi salam, indamik yan niya in suhuf, piyanaog maun kan Ibrahim alayhi salam, in sila yadto, nagsisibo-sibo in pagnaog sin Allah Ta'ala, labay kan Jibril, piyanaog nagbinsan maun, paamuin, kanabihan, biya na kan Musa, kan Isa, kan Ibrahim alayhimussalam. Paggaing Quran, mahamulya. Mu'jizat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagbibidda-bidda in pagnaog sin Quran, mahamulya, iban labay, den kan Jibril alayhi salam. Na. Muna, isulat ko in ayat, blackboard, supaya kapahaman sin kita, iban sin, kapag lamit-lamitan tanyo, sabab sin in ilmu, long sin Imam Shafi'i, in ilmu, al-ilmu qaidun, wal kitabatu saydun. In ilmu long niya, pagbabaggot. Sa aming pagsusulat, amo na yung paghunting mo, pagsulat. Nabang mayroon paghunting, biyari ni kapaggot. Biyari ni kahasil sin ilmu, bang mayroon pagsulat. Minsan bihat po insyaAllah ta'ala, sulat untain, ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, supaya ini kapahaman, iban sumawa, hapikilan sin kita insyaAllah ta'ala. Nah. شهر رمضان نزيله ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Nga ayat nasabot ha blackboard 2 ayat. Biasing kabalikan ko kabtangan. In Quran mahamulya nagbibidda-bidda in pagnaog sing Quran maon pa jungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In Quran siyuko atawakan biyutang maon sin Allahu Ta'ala labay kan Jibril alaihi salam maon papangatayan sin jungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In Taurah, in kitab at-Taurah, pianaog sin Allahu Ta'ala kan Musa alaihi salam. In Injil, pianaog sin Allahu Ta'ala kan Isa alaihi salam. In Suhuf damikyan, pianaog sin Allahu Ta'ala kan Ibrahim alaihi salam, iban sin Dukain. Zabur. Naam. In haayat nasabot ha blackboard. Muna in Quran pagnaog sing Quran. In hantang sing Quran pagnaog niya. Long sin Allahu Ta'ala hafarman niya. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan long niya. Pianaog doon habulan yan in Quran. Insyaallah lilayon ta insyaallah. Inikarwa ayat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Bunal tuod in kami pianaog namo in Quran mahamulya doon harum pagnganan Lailatul Qadar. In Lailatul Qadar, in siya ini, tingyan ding ha mga room, dum sin bulan Ramadan. Kaya nga tansing kita. Tingyan ding ha mga room, dum sin bulan Ramadan. Hati niya bulan Ramadan. Katunya, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin. Bunal tuod pianaog na mo in Quran hadum mabarakat inna kunna munzirin. Salta in Quran yaun tiya parihala sing kami salta tiya parihala sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha ayat yan. Hamuin ha kalima anzala. Mari kita pabahasa Arab. Bang tapangadjion. In anzala. Bang ha bahasa Arab, halugha Arabiyah. In anzala. In timbangan niya af'ala. Bang ha bahasa Arab. Na maglagi ini bahasa Arab. Sabsin dilayon tayo na insyaallah. In anzala in maana niya pianaw. In maana niya pianaw. Aun day sab ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala nagbayta do kayong haamuin anzala. Biasin hafarman sin Allah ta'ala wa Qur'anan faraqnahu 'ala an-nasi 'ala muqthin wa nazzalnahu tanzila. Wa nazzalnahu tanzila. Bang tadungdungan in ayat nazzala in data hambok ayat. Paggarendi anzala naunuin maksud sin amuin ayat. Balikan ko kabtangan in Quran, nagbibidda-bidda in pagnaog niya. Na di itakay nga tan hasab sin bahasa Arab, hasab sin lugha Arabiyah, di itakay nga tan bangbiyari in hantang sin Quran, lima og ding halawhul mahfud, maun palangit dunya, maun paginlupaan sambil maun papangatayan sin jungjungan nato
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna-muna, in anzala syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bukun nuzzila, unzila, inna sabbut. Demikian, inna anzala, imbaita. Demikian, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Anzala, imbaita. Pagkahado kayong ayat, inna nazzala in sabbut. Biasinha ayat, wa Qur'anan faraqnahu ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. In pagbiddaan niya, in anzala, hati sin anzala, piyana og sin Allahu Ta'ala, nagminsan, piyana og sin Allahu Ta'ala, nagminsan ding halawhul mahfuz, maun palangit dunya. Maun palangit dunya pagnganan Baitul Izza. Pagnganan Baitul Izza. Balikan ko, in anzala, di nasabot yan. Hatu ayat yan, anzala imbaita. In Quran mahamulya. Piyanaog sin Allahu Ta'ala, nagminsan, ding halangit, ding halawhul mahfuz, maun pa, langit dunya pagnganan Baitul Izza. Pag-ubos, hapuas sin pagnaog niya nagminsan, dahil halawhul mahfuz, maun pasangit, palangit dunya, pagnganan Baitul Izza, limaog na isabsiya. Kaya naog na isabsiya sin Allahu Ta'ala, labay din kan Jibril alayhi salam, dahil halangit dunya, Baitul Izza, inut maun pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hangkanda, haamin hayat wa Qur'anan faraqnahu ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. In hati sin nazzala, in anzala ubusna. In hati sin nazzala, ay bima'ala, in hati sin nazzala, piyana og sin Allahu Ta'ala, dahil Baitul Izza, halangit dunya, inut, maun pa jungjungan nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. In Quran mahamul ya, deng siya halawhul mahfuz. Unin lawhul mahfuz. Bal huwa Qur'anun majid. Farman sin Allah Ta'ala. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. In Quran long niya, yaon siya halawhul mahfuz. Unin hati sin lawhul mahfuz. In lawhul mahfuz, mga jama'a barhummat, in hati niya, kitabun maknun. Kitabun maknun. Farman sin Allah Ta'ala, wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Nahambo kayat, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Siya nalong niya in Qur'anul Karim, yaon siya halawhul mahfuz. Hambo kayat, yaon siya kitabun maknun. In lawhul mahfuz, amo na in kitabun maknun. In kitabun maknun, amo na in lawhul mahfuz. In kitabun maknun, long sin mga ulama, amo na yaon in kitab, piyapanjari sin Allahu Ta'ala, kataan piyapanjari, hapuas niya piyapanjari niya in qalam, in panunulat, ampa niya piyapanjari in lawhul mahfuz. In lawhul mahfuz, doon na siyulat in kataan, susulatan, siyulat na sin panunulat in qalam, in kataan, susulatan. Kung siyulat niya in Quran, mahamul ya doon na lawhul mahfuz. Siyulat niya in Taurah, siyulat niya in Injil, siyulat niya in Suhuf, kataan-taan siyulat din doon halawhul mahfuz. Siyulat sin Allahu Ta'ala, doon halawhul mahfuz. Ampa, puas sin pagsulat,
Piyanaog na sin Allahu Ta'ala in Quran mahamulya. Daing halawhul mahfud, maun palangit dunya pagtawagon Baitul Izza. Nagminsan, biasin haamoy ayat, Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Habulan Ramadan, piyanaog in Quran mahamulya. Daing halawhul mahfud, maun palangit dunya. Salta, piyanaog siya, doon halaylatul qadar. Doon halaylatul qadar. Amo indum mabarakat pagnganan laylatul qadar. Piyanaog nagminsan. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo asin pagpanaog sin Allah Ta'ala. Sin Quran niya. Sin Quran mahamulya. Ang panaysab piyanaog sin Allah Ta'ala maun daing halangit dunya. Piyanaog sin Allah Ta'ala maun pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam habulan Ramadan. Habulan Ramadan. Inlugay sin amo in pagpanaog sin Allah Ta'ala. Laway kan Jibril alaihi salam in nagda sin Quran. Maon pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alaihi salam. On pa kaybanan ulama nagbayta in Jibril alaihi salam hawak to siya dimasin Quran amanat dakula dengha Allah Ta'ala in Jibril alaihi salam namimidpid diaramag asab sin bugat diaranya maun pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon lugay-lugay niya. Aun lugay-lugay sin pagnaog sin Quran daing halangit dunya maun pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aun lugay niya. Sab sin ladndo in halqa iban piya parihala in Quran mahamulya. Bukon hat biola na nin lugay bukon. Bukon hat ang katahon 2 tahon 2 tahon bukon. In lugay sin pagpanaog sin Quran mahamulya. Laway kan Jibril alaihi salam nag-ikhtilaf in mga ulama. Nag-ikhtilaf in mga ulama. Aun lugay niya. Long sing kaybanan in lugay sin Quran limaog moon pajungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam imiyan in siya kawaan tahon. Kawaan tahon. In lugay. Aun imiyan kawaan tag 1 tahon. Ang kaybanan imiyan kawaan tag 2 tahon. In lugay sin Quran ang padimagpakmon pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aun imiyan kawaan tag 5 tahon. In lugay niya. Wa alal mashhur in amo in masuk pa pagmugpakatan si mga ulama paghambukan pikiran masuk in lugay sin Quran limaog kawaan tag 2 tahon. Kawaan tag 2 tahon. Allahu a'lam bis-shawab. Naam. Kawaan tag 2 tahon. Amunay to in pagnaog sing Quran ding halangit dunya. Laway kan Jibril sambil in Jibril alaihi salam dia niya ning Quran mahamulya. Maun pajungjungan nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sambil nagbayta hafarman sin Allah Ta'ala wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas.
ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. In Quran, makna kulang maglabi. In Quran lang niya, faraknahu. Yanaog na mo siya inut-inut. Munadjaman. Mufarlaqan. Inut-inut. Yanaog na mo siya inut-inut. Litaqra'ahu 'alan nas. Supaya ya Muhammad basahon mo in Quran mahamulya pamanga sila manusia sin pagbasa ala mukthin basa agak-agak bukon basa ang kadto-kadton sa mga baris mga makhraj mapinda na saan bin mapinda na mana na afarman sin Allah taala ala mukthin pagbasa agak-agak mahanong wa nazzalnahu tanzila. Iban pianaog na mo siya inot-inot sin pagnaog sa bunnan. In mga ulama laong nila in Quran way siya ni maog daing halangit dunya way siya ni maog nagminsan hadum laylatul qadar wala siya ni maog asya bulan Ramadan sa limaog siya daing halawhul mahfuz maon palangit dunya ni maog siya amo indum nagminsan jumlatan wahida salta bulan Ramadan langit dunya maon pa jungjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon na limaog in Quran inut-inut balikan ko ding halawhul mahfuz maon palangit dunya limaog in Quran nagminsan halaylatul qadar salta in si bulan Ramadan. Hapo as sin pagnaog niya, ding halawhul mahfuz maong palangit dunya. Pagnganan Baitul Izzah, in Baitul Izzah, maon pajungjungan na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narin doon na inot-inot in Quran, na limaog, maong papangatayan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nawayad to, nag-ittifaq yung mga ulama, way roon ni maog, nagminsan yung Quran, nagminsan ding halangit doon niya maon pa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sumagawa in siya limaog, inut-inut. Biyasin masuok hapag piyagmaw pagkatan nila, piyaghambukan pikilan, inlugay sin pagnaog niya, kawaan tagto tahon. Kawaan tagto tahon. Naam. Yung mga ulama aun dahil mga musawir biya panghulog pikilan hatungod sin pagnaog sin Quran. Na yung mga ulama nagbibidda-bidda in pikilan nila. Biya sin agi nag-ikhtilaf in mga ulama. In panagnaan ra'yo long nila in maksud sin pagnaog sin Quran halaylatul qadar siya na in maksud panagnaan pagnaog pagnaog sin Quran mahamul niya. Amuyad to in maksud sin amuin pagnaog sin Quran halaylatul qadar. Kay banan pikilan atawakan ra'yo sin mga ulama
In maksud sin pagnaog sin Quran halaylatul qadar amo na yadto in panagnaan pagnaog sin Quran. Amo na yadto in panagnaan pagnaog sin Quran hadum laylatul qadar. In Quran mahamulya timagna pagnaog niya halaylatul qadar ampas yan ni maog halaylatul qadar nagminsan ampas yan ni maog deng halangit dunya inut-inut munajjaman ala hasabil waqa'i wal hawadith. Lima og in Quran mahamulya inut-inut haamo in ganta jimatu ha mga sahabat niya iwan ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jimatu ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasin suratul alaq, suratul alaq. In Rasul sallallahu alaihi wasallam hawaktu siya hagar Hira. Hagar Hira. Hamunayad timpanag na naog sin Jibril alayhi salam. Hambok ayat, piya naog niya. Hambok sura, piya naog sin Jibril alayhi salam. Hamunayad timpanag na naog sin Jibril alayhi salam. Hagar Hira, sa'buin Rasul sallallahu alayhi wasallam din doon. Ni maog in Jibril alayhi salam, simpag naog malaikat wayro minsan siya nagpasalo pa amo in tao. Malaikat to in Rasul sallallahu alaihi wasallam diamag namidpid. Sambil siya bitaan sin Jibril alaihi salam iqra basta ko. Uy agi si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ana biqari. Di ako mingat mamasa. Ang pasiagyapos sin Jibril alayhi salam. Sa masi diaramag. Di ako lang yung masa. Iqra. Di ako lang yung masa. Sambil betaan siya sin Jibril alayhi salam. Iqra. Bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Sa roon doon ni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Miyadto kan Khadija asawa niya. Diaramag. Pagkadto niya kan Khadijah magtuy siya bangkado biya timapok nagkuan siya ono wen dia magtud siya on timapok ding haamuin kakana nabiyat tinihantang niya Khadijah kiblaan aunlong niya ni mo kako sa pantunong niya di niya pa. So, si first time ito, panagnaan naog sin Jibril alayhi salam, di patud kakilahan niya Jibril alayhi salam. Na diya maging Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang pulang kita ako, duhaying dagbus, lando in puti, lando in taos in pikpik, lando in sahayan niya, maka buhing kagbahi mo. Kanda ko diya maglong niya. Mahamayat yung panagnaan, ayat, 5 og labay kan Jibril alayhi salam ala hasabil waqa'i. Hamuin ganta hajimatu. Deng ha mga sahabat niya iban sin ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naamuyad to yung Quran mahamulya. Inut-inut. 5 og doon halangit dunya. Langit dun niya yun, pagtawag Baitul Izza, din doon yung Quran mahamol niya. Doon niyo tanging yung Quran mahamol niya. Baitul Izza pagtawag. Sambil siya ni mo pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sambil limo kay natibuok na yung Quran, 5 og yung Quran, inlugay niya kawaan tagto tahon labay kan Jibril alaihi salam. Sambil natibuok na yung Quran. Hazaman nakauna, hazaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hapo as sin kawaan tagto tahon. Pag naog sin Quran, nasampun na yung katan, kahina po san
Piyana og sin Allahu Ta'ala in ayat, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kawa kamulong niya ha adlaw, amo na adlaw kiyama. Amuin adlaw dumatong na yung kamatay. Turja'una fihi ila Allah. Ang kabuga kamulong niya ha adlaw, in magbalik na kamo pa Allahu Ta'ala. Amo na ito yung kahinapusan piyana og sin Allahu Ta'ala labay kan Jibril alayhi salam. Sa long sin mga ulama, yung kahinapusan piyana og ayat amo na in al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Haadlaw inilong niya, nasampurna na long niya in pag-agaman niya. Nasampurna ko na long niya in pag-agaman niyo. Wa atmamtu alaykum ni'mati, salta nasampurna na long niya in ni'mat dihil ka ko sin Allah Ta'ala wa raditu lakumul Islam dinan. Salta nagrida na ako kaniyo sin amuin agama Islam indyaranyo amunin agama sa bunnan agama Islam. Naan lang si mga ulama amo na yadtuin kay napusan piyana og sin Allah subhanahu wa ta'ala labi kan Jibril alayhi salam amuin ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum. Amuin adlaw nasampun na ning katan natiwos ning katan natimos ning katan. Uos ning katan piyana og kasyara-syaraan, ikahukum-hukuman, ingkatan, syara, ingkatan, ini hukuman, dengha Quran, nasampurna na. Ingkatan, agama, ingkatan, amuin, tungod agama, pasalan agama, nasampurna na yadto, haadlaw yadto. Hangkan nung si mga ulama, amu yadto, ingkahinapusan. Piyana og sin Allahu Ta'ala. Walakin, alal masyhur intanyag kahinapusan piyana og sin Allahu Ta'ala amuna in wattaqu yawman suratul Baqarah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa makawa intanyag piyana og sin kahinapusan piyana og sin Allahu Ta'ala amuna in ayat wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kawa kumulong niya adlaw in maksud sinadlaw yato adlaw kamatay, adlaw qiyamah. Amo inong niya magbalik na kamo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yadto in tanyag iban masyhur. Sin amo in kahinapusan piyana og ayat sin Allah Ta'ala hingga in Quran natibuos din doon halawm sin kawaan tagtu tahon. Narin doon na in Quran, mahamulya natibuos piyana og sin Allah Ta'ala natibuok na sa sumakawa sawab sin masi-masin pagdawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ambil siya ng lipaka hapagdawa bang biyari inumanyo tin agama Islam wayroon niya minsan na tartib atawakan na arrange in Quran mahamulya deng ha suratul Fatiha, suratul Baqarah, suratul Imran, Ali Imran sa ambil pa suratun Nas wayat to na arrange sa zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mayroon na tartib ni way subay na amo in hazaman sin Uthman ibn Affan hawakto siya ng khalifa radiyallahu an din doon na natali sin mga sahabat niya labi luba hapag nakura sin Uthman ibn Affan din doon na natibuok atawa kan na-arrange na in Quran mahamulya deng ha amo inot-inot niya na deng ha suratul Fatiha sambil pa suratul Baqarah Ali Imran sambil pa suratul Nas hakatlo an Diyos na-arrange na sambil naraak niya in Zaid ibn Thabit hawak tuyad tin Umar ibn Khattab di niya pa mawaya ipatanyag in Quran in kawayaan niya din doon na ha ahlul Madinah doon na ha ahlul Madinah. Sawab sin ahlul Madinah. Aun din doon. Nakakasipok. Mano siya. Sakit. Pangatayan. Atin niya, munafiq. Aun doon mano siya. Ahlul Madinah. Di kakilahan.
bang siya Muslim ka atawakan kafir. Bang siya hawnahan sin Muslim, siya Muslim. Bang siya hatay Quran na, siya kafir. Di kakilahan. Ang kanbiyad to in Umar ibn Khattab, maksud niya, di na ipatanyag in Quran, amuin amanat, dengha Allah Ta'ala para Rasul sallallahu alaihi wasallam, pakaibanan kahulaan sa kabayan sin Umar ibn Khattab, patutugon na rin doon ahlul Madinah. Hasawab sin aun doon manus ya, nakatatapok, kulang in pamarat siya pa Allah Ta'ala. Na masi-masin dakwa nila rin doon ahlul Madinah. Sa in Uthman ibn Affan, nagmari daysan. In Uthman ibn Affan, nagmari. Sambil, tiyanyag niya ng Quran, maun pa Egypt, maun pa ahlul Sham, pa ahlul Iraq, maun pa hula Dimash, pa Himmas, pagnganan, hula Himmas, pagnganan, hula Iraq, Basra, ahlul Basra. Narin doon natanyag ng Quran, sambil alhamdulillah, limatun marikato, tanyo, walillahil hamd. Amuyad tuin hantang sing Quran, mahamul niya, pagnaog niya. Mataod pa in pangadyon, hatungod sing Quran, mahamul niya. Daing naman, habahasa niya, urin hati sing Quran niya. Then doon, nag-ikhtilaf yung mga ulama. Bang siya ka, ding hakalima qara'ah, ding hakalima qara'. Then doon, nag-ikhtilaf na yung mga ulama. Matod papangadyon, hatungod sing Quran, bukan na dya, hamuin ayat niya. Doon sa dya hakalimat al-Quran, na mataod din doon, dakay rayon sin mga ulama. Then doon, nag-ikhtilaf yung mga ulama, bang haunul yung kad in kalima, yung kil in kalima al-Quran. Bang siya hakar ka atawakan hakara, iban sin hadukaing pa. Na dito inamuin tumubtub, naktafi bihadal qadar, dito mubtuin pangadji sin kita hamarum ini, sab sin amuyad tuin tawfiq, dihil kato, piglamit-lamitan, dengha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.